Hallelujah. Oh, welcome back to our Pidgin English channel. I say God will bless all of una wey don subscribe to this our channel. Oh, may God bless una. Silver and gold I no get, but our God, who is our rewarder, na him go fit reward una. Thank you very much from the bottom of my heart. I love you all in Jesus' name. So today, I want make we talk about the story of one woman in the book of Mark, wey dem dey refer to as the woman with the issue of blood. You know, some of us, when we get problem, when we get issue, una know say that problem, na im people go come take dey describe us. So anytime when I dey read this story of this woman, e dey touch me well well, because I see her like my sister. Yes. Dem say na, she get name o, but dem come dey call her the woman with the issue of blood. So today, our topic come be how to totally depend on God. How to totally, totally depend on God, not on man, not on any man or woman of God. How to depend totally on God. So make we read the book of Mark, Mark chapter 5. Mark chapter 5 from 24. He say, Jesus and plenty people come follow am, and the people dey push Jesus from every corner. E get one woman among them wey don dey menstruate for 12 years now. This woman don suffer well well for many doctor hand, and e don spend all the money wey e get. But instead of am to well, the sickness come dey worse more more. When e hear about Jesus, e waka go where Jesus dey, come manage touch im cloth, because e talk for im mind say, "If I go fit touch im cloth, I go well." Oh, hallelujah. At once, the blood come stop, and e feel am for im body say e don well. Na once Jesus know say power comot for im body, e come turn round ask the people, "Who touch my cloth?" Im disciples come answer am, "You see all these plenty people dey push you, and you dey ask, 'Who touch my cloth?'" But e come dey look everywhere make e for see the person wey touch am. Fear catch the woman when e know wetin happen to am. So e come meet Jesus, kneel down for im front, come tell am everything wey happen. So Jesus tell am, "My pikin, your faith don make you well. Make peace follow you and make you well finish." Hallelujah. Hallelujah. So my question today, wetin you dey go through wey don take over your name? And you never still know say na when you depend totally on Jesus, na im that issue go stop, and na im go come to an end. The woman talk to herself. She say, the Bible say, she talk am inside her, "If I reach there, I no go look for any PA o. I no go look for any disciple. I will make sure say I fight my way into that crowd. I make sure say I touch the cloth of Jesus." I love the woman, na fighter. She no want anything wey go stand between her and her miracle. I don't need anybody. Who is the next person to Jesus wey I fit go talk to now? Wey go fit take me to Jesus? No. Her own faith say, "Only if I fit touch the hem of Jesus." Listen, this woman no talk say, "If I reach that crusade, if I reach that church, in fact, I will make sure say I look for the man wey dey sit down there close to pastor." Or close to Jesus. She only say if she fit touch Jesus, say she will well. Today, how many of us dey go church to look for man or woman of God instead of Jesus? Instead of going to church to look for Jesus, we dey go look for man or woman of God. The woman move with faith Because the Bible say this woman don try so many things. E don spend all her monies on doctors. She come make up her mind say, "No, as I hear say Jesus dey pass today, I want to be there. I wan go meet Jesus." She don fast, she don pray, she don wait on God. She say, "But today, I want to take action." I wan ask you one question. You don wait on God, you don pray, you don fast, you still dey wait for God for an answer. Maybe on the other way round, God dey wait for your action too. God dey wait make you put your faith to work, like the woman with the issue of blood. The Bible say the woman hear about Jesus. Na him she decide to go and look for Jesus. She go look for Jesus. E no go look for another person. She go look for Jesus. Some of you, when you hear about maybe a church today where miracle dey here, instead of you to go look for Jesus for there, you go dey look for man of God. Instead of you to go there with that faith, because if you no take your faith with you, e no work. People will sit down around you, they receive their miracle. You no go receive. Because all those wey dey go there with their faith, they believe in their heart, say, "If I go there, I'm not coming back with this issue." Yes. Yes. This na wetin the woman do. And when you reach there, you begin to dey look for who, next person go beg. I want to see the PA now. I want to see the pastor wife. I want to see the next person to pastor. Go there with your faith. Say yourself, as the woman of issue said to herself, "Only if I can just touch. Make I just touch." Na wetin she ask. She suffer for 12 years. She no allow anything to stop her. She get goal when she dey comot for house. She get goal. Yes, she get her intention. She know why she dey comot for house. She leave her house with a goal. But some of us, our goal when we dey go church na whether we go see food chop for church. Food. So the woman get goal as she dey comot for house. And when she reach there, she no allow anything to distract her from that her goal. From that thing wey make her comot. She deliberately comot for house because say she wan touch the hem of Jesus, because she know say that na the only place and the only time. This na her only chance for her to be made whole. This na her only chance. Because the woman say in her heart, "Only if I can touch." She deliberately leave her home to go touch Jesus. If you leave your house, you dey go church, wetin be your goal when you dey go church? Just to go dance, feel good, come back home and remain the same. Wetin be your goal? Wetin be your intention? Why you dey go church? And she no allow anything to stop her, not even the crowd. Not even the crowd. But some of us, we will go church, we will hold hand for hand. We dey look am. Instead of us to dey pay attention to wetin the man or woman of God dey preach, you hold your hand for hand. Once e don ring, you enter church, you, "Hello? Hello? I dey church. I dey church." No even fear in the presence of God. God, word of God, that na the rhema. Rhema, na e dey heal people. Rhema. You come church, listen to the word of God. Listen. Put your hand away. Because you no get goal. You no get wetin carry you come church. You just come feel good. You just come wan dance. And tomorrow, na you go be the first person to say, "Ah, that church, no miracle. No miracle. Wetin I dey find go that church? No miracle. Miracle no dey there." Instead of you to concentrate and hear wetin the man or woman of God dey preach. No. Na hand e dey your hand. The woman no allow anything to distract her. You see the woman with the issue of blood, she na fighter. The Bible say she press. She press. She make sure say she touch Jesus. Because when she comot for house, her goal na say, "I must touch Jesus." And nothing stop her. You see, her intention na to touch Jesus. And I thank God for her. The Bible say Jesus himself talk say, "Who touch me?" Na him disciples say, "Oga, na wow. All this crowd wey just dey push you up and down, you still dey look for who touch you? Everybody touch you na." Na him Jesus say, "No. Somebody intentionally touched me." Somebody had a goal this morning to touch me, and that person has touched me, and power don comot for my body. Ah! You see, because the woman get intention, she get goal. Na im make am her miracle na special one. Na im make her miracle a special one. No be only she touch Jesus now. Maybe a lot of people come there with one issue or the other. Because dem no concentrate, dem no get plan, dem no get goal, dem no get wetin dem look for. Dem just wan come hear Jesus preach. But this woman come, Jesus say, "Something has left me." Ah! Oh, Jesus, I wan touch you. God, woo! Hallelujah. Woo! I love this woman so much. I love her faith. Make we learn to grow our faith. Let us learn to grow our own, especially when we are in the presence of God. So make we learn from this woman with the issue of blood. Let's learn from her. She don really teach us a great lesson for here. Yes, make we learn from her. Let your faith speak for you. Jesus said, "Daughter, go and enjoy your healing. Your faith has made you whole. Your faith has made you whole." Hallelujah. Father, we thank you. Lord, we give you all the glory. We give you all the honor. We thank you for your word. We thank you for your faithfulness. We thank you, O God, for your kindness. We thank you because you have promised us you will not leave us, you will not forsake us. You are the great and mighty God. You are the way maker. You are our great healer. You are our deliverer. I thank you, O God. Thank you for an hour like this. Touch somebody this day. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, make una not forget, una subscribe, una share this video. It will bless somebody. Let this message go round. Make somebody's life be blessed. God bless you. I see you again in my next video. Bye.